Croeso i'n canolfan deulu Cei Conna, lle mae teuluoedd yn dod at ei gilydd i ddysgu, chwarae a thyfu. Gadewch i ni edrych ar yr holl weithgareddau ac adnoddau anhygoel sydd gennym i'w cynnig. Mae'n canolfan deulu yn ganolbwynt gweithgaredd, yn cynnig ystod eang o raglenni a gweithgareddau i deuluoedd ei mwynhau gyda'i gilydd. O sesiynau aros a chwarae i yoga babi, mae rhywbeth i bawb i archwilio a chael hwyl. Yn ogystal â gweithgareddau teuluol, mae'n canolfan hefyd yn cynnal cyrsiau i rieni. Credwn fod cefnogi rhieni yn allweddol i greu amgylchedd teuluol hapus a ffyniannus. Rydym yn cydnabod pwysigrwydd mannau awyr agored ar gyfer iechyd a lles. Yn ein canolfan rydym yn deall y gall teuluoedd wynebu heriau o bryd i'w gilydd. Dyna pam rydym ni'n cynnig gwasanaethau ac adnoddau cymorth i helpu teuluoedd i lywio trwy uchafbwyntiau a downs bywyd. Ond peidiwch â chymryd ein gair ni amdano. Dyma beth sydd gan rhai o'n staff i'w ddeud am eu profiadau yn ein canolfan deulu. Hello, my name is Jane and I'm a family worker at the Connah's Quay Early Years Centre. I am one of 4 family workers who work at the centre. We use this centre for various activities. We run lots of parenting programmes. We deliver lots of speech and language parenting programmes which are called ELCLAN. On a weekly basis we also run stay and play sessions. It's a great space to let your child explore. It's warm and cosy and welcoming and is free for anybody to use. Ymunwch â ni yn y ganolfan deulu a byddwch yn rhan o'n cymuned groesawgar a chefnogol. Ymwelwch â ni heddiw i weld sut y gallwn helpu eich teulu i ffynnu. Diolch am ymuno â ni ar y daith hon drwy ein canolfan deulu. Edrychwn ymlaen at eich gweld chi a'ch teulu yn fuan.